Kan? Oke, nomor satu, Shona, terus Baim, Interessanten. Oh, nomor dua. Nomor dua, Im Zentrum ist der Neue. Tiga, Besuchen Sie auch die Bekannte. Oke. Empat, Im Historischen. Fünf, die gemütlichen Lokale. Enam, Schönen, Ya. Nomor tiga. Entschuldigung, Den Roten. Betul. Yang dua, Den Blauen Stift. Mhm. Terus Das Aktuelle. Aktuelle Oh, Kinoprogramm. Aktuelle. Terus Den Neuen. ke nomor tiga. Tiga, Dem Neuen lagi. Mhm. Nomor selanjutnya. Dem Alten. Mhm. Lalu nomor empat. Di Langen. Mhm. Itu di Sferen. Di Schwerin Beispiele. Terus next. Di Einfachen. Mhm. Und die schön. Di Schunen. Di schönen Beispiele ya. Oke, next bagian E. Yang nomor dua, Den Gleichen Teh. Den Di einen Tee, genau. Dem Blauen Meer. Am blauen Meer, karena udah Oh, pakai am ya, langsung pakai blauen Meer aja. Karena am kata dari anden. Oke, next nomor 4. Bekanntenmark. Karena sudah disum. Mhm. Zum bekannten Markt, genau, nomor 5. Die leckeren Nudeln. Die leckeren Nudeln, kalau plural ya. Oke, nomor 6. Dem alten Busch. Mhm. Nomor 7. Der neuen Pizzeria. Der neuen Pizzeria Circle. Oke. Adjektif definisikan keluar ya. Dapat ya. Oke. So, jetzt haben wir das nächste, das muss ich erledigen. Ya, ada yang harus saya lakukan nih, ya. Hier in Talfund, wir haben drei Bilder. Bei der Bank, bei der Beamte, und auch in der Polizei. Nah, wir ordnen dann welche Ausdrucken hast du welche Bilder. Contoh, einen Personalausweis beantragen. Ah, kalau Personalausweis beantragen mungkin kita ada di bei der Behörde ya. Oder die anderen, Teresia, bisa? Yang nomor berapa, Bro? Und A, Kursbuch. Oke.
John? Yang A, Mhm. Yang A ada apa aja? hmm, di papieren Zeigen, Di papier Hagen, good. terus einen Personalausweis beantragen, Ayo, sudah. Führerschein abholen, Bisa juga. Pass verlängern, Good. terus Dokumente abgeben. Hmm, Lagi. Sudah. Oke. Anu Vertrag juga boleh ya. Next, selanjutnya by der Bank. Betrag überweisen, Oke. terus ein Konto eröffnen, Untuk eröffnen. einen Kredit beantragen, Sama Vertrag und Verschreiben juga ya. Oke. Oke. Terakhir. Polizei. Polizei melden, Mhm. dan dass man die Geldbörse Oke. einen Diebstahl melden. Kanan besar ya. Atau mungkin Führerschein juga bisa abholen saya. SIM juga mungkin kita bisa ambil di kantor polisi. Oke. Next. In Teilpunkt B, wir haben drei Gespräche. Es gibt dann die Situationen, ja, in der Bank, in der Polizei und auch bei der Behörde. So, wir kreuzen dann, welche Stadt passt, ya. Dari mana sih yang pas dari dialog yang kita dengarkan itu? Oke, so saya akan putarkan. Bentar. Gespräch A. Nummer 43 zum Schalter 4, bitte. Nummer 43, Schalter 4. Morgen. Guten Morgen. Ich brauche einen neuen Pass. Haben Sie Ihren alten Pass, ein Foto und das Formular? Ja, hier bitte. Gut. Jetzt muss ich noch die Angaben im Formular prüfen. Die Adresse ist immer noch Seidengasse 4a, Frau Nowak. Ja, Wie alt ist das Foto? das ist ganz neu. Ich war letzte Woche beim Fotografen. Auf der Rückseite ist auch das Datum. Wann bekomme ich den neuen Pass? Ich brauche ihn bald. Das dauert maximal eine Woche, meistens sind es sogar nur 5 Tage. Sie können auch einen Expresspass in 2 Tagen bekommen, aber das ist teurer, das kostet 100 Euro. Der normale Preis ist 75,90 Euro. Eine Woche ist kein Problem. Überweisen Sie den Betrag am besten noch heute. Ja, das mache ich. Gut, dann brauche ich hier Ihre Unterschrift. Und dann noch Ihre Finger. Gespräch B. Guten Tag, was kann ich für Sie tun? Meine Bankkarte ist weg. Haben Sie die Karte verloren? Nein, ich wollte Geld abheben und der Automat hat meine Karte nicht zurückgegeben. Ich habe die PIN vergessen und dreimal falsch eingetippt.
Wo und wann ist das passiert? Gerade jetzt, direkt hier am Eingang. Wissen Sie Ihre IBAN? Die IBAN weiß ich nicht auswendig. Aber meine Kontonummer ist 812 409 211. Moment, das haben wir gleich. Volksbank Wien 812 409 211. Richtig? Ja? Herr Christian Wager? Ja, genau. Ich kann die Karte leider nicht aus dem Automaten holen, Herr Wager. Aber Sie können sie morgen ab 9 Uhr bei uns abholen. Geht das nicht früher? Nein, leider. Und bringen Sie bitte einen Ausweis mit, den Pass oder den Personalausweis. Aber noch eine Frage. Brauchen Sie auch eine neue PIN? Nein, jetzt weiß ich die Nummer wieder. Aber leider zu spät. Gespräch C. Ja, bitte. Ich möchte einen Diebstahl melden. Man hat mir die Geldbörse gestohlen. Meine Kollegin ist gleich für Sie da. Danke. Guten Tag. Was ist das Problem? Man hat mir die Geldbörse gestohlen. Wann und wo ist das passiert? In der U-Bahn-Station am Karlsplatz. Vor circa 15 Minuten. Da müssen wir ein Protokoll machen. Ihr Name? Lars Ziegler. Ziegler mit IE? Ja. Haben Sie einen Ausweis dabei? Nein, der ist auch in der Geldbörse. Was war denn alles drin? Mein Personalausweis, die Bankkarte, die Kreditkarte, der Führerschein und ungefähr 150 €. Wie ist das passiert? Ich bin aus der U-Bahn ausgestiegen, aus der U1. Und da waren viele Leute. Jemand hat an meiner Jacke gezogen und ist gleich weggelaufen. Oke, noch einmal. Atau alles penuh? Oke, pas ya. Oke, so, jetzt Teil C. Was kannst du denn hier antworten? A, B und C. Yang A, Frau Nowak bekommt ihren Pass. Yang B, Herr Varga kann morgen seine Bankkarte abholen. good. Okay. Herr Ziegler ist mit der U-Bahn zum Karlsplatz gefahren. Oke, sehr gut ya. So, was müssen wir denn hier lernen in diesem Teil? Das ist ja Präposition ohne mit Akkusativ dan mit plus datif ya. Apa itu? Ohne adalah tanpa. Ohne diikuti dengan kasus akusatif. Mit yang artinya dengan diikuti dengan datif. Kalau ini udah pernah sebenarnya kalau mit udah pernah sering lah ya kamu ketemuin di A1. Nah, jadi preposisi dalam bahasa Jerman selain dari Wechsel preposisi itu yang in, auf, neben dan lain sebagainya, ada juga preposisi lainnya yang diikuti dengan kasus datif dan ada yang diikuti dengan kasus akusatif. Ya, sebagai contoh, ohne tanpa atau für untuk itu diikuti dengan kasus akusatif. Lalu mit artinya dengan, aus yang artinya dari, zu artinya ke, by artinya bersama itu diikuti dengan datif. Nah, hal ini kita akan bahas dulu di sini yaitu ohne mit akusatif dan mit dengan datif ya. Nah, sekarang kita coba contoh kalimatnya. Ohne ihren Pass, tanpa pas kamu, maksudnya paspor ya, atau ya paspor ya, können Sie dich reisen. Kamu nggak bisa berjalan-jalan. Pas dalam hal ini adalah maskulin, maka di sini pakainya ihren Pass karena dia akusatif ya, den. Lalu mit einem Pass dengan sebuah paspor dürfen Sie über die Grenze fahren.
Anda dapat melewati perbatasan. Di sini lagi-lagi maskulin, tapi dengan menggunakan mit menjadi mit einem karena datif ya. Coba kita gabungkan kalimat nomor 1 sampai 5 ini dengan latihan yang ada di sampingnya. Contoh, bla bla bla, Führerschein, terus adanya nggak bisa berkendara mobil. Oh, berarti kalau nggak bisa berkendara mobil itu berarti apa? Dengan SIM atau tanpa SIM? Tanpa SIM dong. Berarti ohne meinen Führerschein darf ich nicht Auto fahren. Jadi kita akan pilih apakah yang orang dapat lakukan atau tidak dapat lakukan dalam perihal ini. Ya, yuk. Nomor 2. Ohne meine Bankkarte Tuh. kann ich kein Geld abheben. Kan ich kein Geld abheben. Saya nggak bisa narik ya. Kan sendiri udah negatif ya, jadi nggak usah ditambahin. Oke, next. Ohne eine Fahrkarte Hmm. kann ich kein U-Bahn fahren. Ohne atau mit? Hmm? Ohne atau mit? Tanpa kartu itu tidak bisa pergi. Kayak Kan ich atau kan ich nih? kan kan ich kan kan nih Kan ich nicht. Ya, kalau kan ich misalnya kamu bikinnya pakai mit einer Fahrkarte, baru mit einer Fahrkarte kan ich was ist das? U-Bahn fahren ya. Tapi kalau saya bilangnya adalah nggak bisa, berarti ohne. Ohne eine Fahrkarte kan ich nicht U-Bahn fahren. Saya nggak bisa berkendara menggunakan U-Bahn. Next. ohne ein Konto ich kann kein Geld überweisen. Ohne ein Konto kann ich kein Geld überweisen. Kannya di posisi kedua ya. Ohne ein Konto kann ich kein Geld überweisen. Nomor 5. Ohne das Auto kann ich zur Polizei fahren. Yakin ohne. Tanpa mobil saya bisa berangkat ke kantor polisi. Kann ich nie Oke. Ohne Auto kann ich nicht zur Polizei fahren atau mit dem Auto kann ich zur Polizei fahren. Dengan mobil saya bisa berkendara ke polisi atau tanpa mobil saya tidak bisa berkendara ke kantor polisi. Oke, gitu ya. Yuk, sekarang kita buka hubung suhunya. Bagian C, D, E. 5C, 5D, 5E. Kalau ohne sama mit tidak perlu tanda koma ya. Gak usah.
Dia udah jadi kayak kesatuan dalam kalimat sebagai ergänzung, sebagai eh, keterangan. Kayak misalnya kalau dalam bahasa Inggris, I speak slowly. Nah, kayak gitu, seperti itu. Jadi dia tidak koma, kecuali Hauptsatzsatz sama Nebensatz. Hauptsatzsatz sama Nebensatz kan kelihatan ya ada konektornya. Ada pakai while, ada pakai apa? Kemarin kamu belajar das gitu. Tapi ini kan sebagai bagian dari kalimat. Mit bla bla bla. Dia bukan konektor, dia preposisi. Mit ohne itu. Oh, Oke? Apa? Yuk, sekarang bagian C, 5C, 5D, 5E. Silakan coba dikerjain. itu huruf Hubung 5C dipasangkan, 5D pilih ohne atau mit. Lalu disesuaikan dengan artikelnya ya. Und au bagian E sama mit atau ohne, tapi ini ada yang diselesaikan sendiri kalimatnya oleh kamu.
Bisa, Tep? Iya. Yuk, coba bagian C. Ziegler geht zur Polizei, weil einen Diebstahl melden will. Nomor 2. Jemand hat an seiner Jacke gezogen Mhm. und ihm seine Geldbörse gestohlen. Terus, nomor 3. Der Herr Ziegler hat keinen Ausweis, weil der auch in der Geldbörse war. Terus, nomor 4. Sagt der Polizistin, dass es in der U-Bahn passiert ist. Terus, nomor 10. Berarti, Polizistin schreibt alle wichtige Angaben auf, ya. Jetzt bagian D. Mit oder ohne? Yang dua, ohne seine. Ohne kan auch ohne seinen Geldbörse kein Ticket für die U-Bahn kaufen. Gut. Next, nomor 3. Lars braucht Hilfe. Er ruft mit seinem Handy einen Freund an. Gut, nomor 4. Valentina muss Geld verdienen. Ohne einen Job kann sie nicht studieren. Gut, nomor 4. Sie hat ein Vorstellungsgespräch mit dem Chef von einem Restaurant. Gut, nomor 6. Valentina macht mit ihrem Handy viele Fotos von Rien. Nomor E. Yang nomor 2. Ich gehe nie ohne Handy am Abend aus. Lalu, Nomor 3. Ich fahre nie ohne Auto in Urlaub. lalu, Ich kaufe nie mit mich. Ich jogge immer mit meinem Bruder. Oke, good ya. Oke, untuk mit ohne gampang ya. Sekarang terakhir gramatik untuk di baik capital phones yaitu conjunctive choice. Apa itu conjunctive choice, Frau? Conjunctive choice itu adalah bentuk hoplikat, bentuk paling sopan dari kita meminta bantuan. Ada 3 bentuk, contohnya misalnya, Gib mir bitte die Nummer von meiner Kreditkarte. Kalau ini kan imperatif ya. Lalu ada lagi, misalnya kita biasa ngomong, Kannst du bitte mir helfen? Atau Kannst du mich bitte abholen? Nah, ini kan pakai modal verban. Yang ketiga adalah pakai konjungtif cuai. Könnten Sie bitte meine Karte sperren? Kalau tidak salah, saya pernah bilang kemarin pada saat kita belajar modal verben dalam bentuk preteritum, bahwa modal verben dalam bentuk preteritum itu nggak boleh dikasih umlaut. Kenapa? Karena dikasih umlaut ini kita pelajari dalam bentuk konjungtif cuai. Jadi nanti kan kita bahas juga di materi selanjutnya. Kalau dalam kita meminta bantuan itu ada 3 bentuk. Yang biasa kita pelajari dari A1 itu imperatif. A2 kita udah mulai belajar tentang modal verben. Di B1 kita belajar konjungtif cuai. Jadi konjungtif cuai ini adalah bentuk hopefully, bentuk paling sopan dari kita meminta bantuan. Nah, kalau modal verben kan können, mogen, müssen, wollen, dürfen, sollen. Tapi kalau konjungtif cuai itu adalah bentuk preteritum yang dari modal verben itu cuma dikasih umlaut. Yang tidak dikasih umlaut itu hanya si sollten dengan si wollten. Yang lainnya dikasih umlaut. Dürfen, konnten, mussten, müssten,
itu semuanya dikasih umlaut ya. Konjugasinya seperti apa, Frau? Sama seperti konjugasi lainnya ya. I belakangnya du belakangnya ST, RCS belakangnya T, wir belakangnya EN, dan lain sebagainya. Cuman kamu rubah belakangnya aja. Penempatannya seperti apa, Frau? Sama seperti modal verben ya. Posisi kedua, terus yang dikonjugasi adalah konjungtif cuanya, kata kerjanya di posisi belakang. Seperti contoh misalnya di sini. Könnte ich noch einen Kaffee haben? Artinya apa? Bisa nggak ya saya dapatkan lagi sebuah kopi? Nah, atau könnten Sie mir bitte kurz helfen? Bisa nggak Anda membantu saya? Kalau kita kan dulu dengarnya können Sie bitte mir helfen? Nah, atau kannst du bitte mir helfen? Itu kan modal verben. Tapi untuk yang paling holy atau paling sopan, kita menggunakan conjunctive choice ya. Tinggal dirubah aja belakangnya. Belakangnya T, du ST, ir T, terus Zizi, gitu. Oke? Apa maksudnya? Oke, saya akan minta kamu kerjakan dulu. Kita akan kena pause. Jadi, saya minta kamu konjugasi dulu dong. 6A, 6A, 6B, 6C. 6A ini adalah kamu rubah konjugasinya dari könnten, subjeknya udah ada, tinggal dirubah aja belakangnya. Kalau 6B, ini itu dalam bentuk imperatif. Jadi kamu lihat kata kerjanya apa. Oh, ini helfen. Oh, kita pakaiin könnten. Jadi apa? Könnten Sie mir bitte helfen? Kata kerjanya dijadiin infinitif semua ya, ditaruh di belakang. Oke? Boleh pakai bitte, boleh ya. Nah, bagian C, ada 3 gambar nih. Ada masing-masing situasi. Coba kamu bikin bentuk permintaan sopan dari situasi yang terjadi. Contoh, nomor A ini orang lagi sakit. Dia ngomong ke temannya, "Könntest du bitte in die Apotheke gehen? Bisa nggak kamu ke apotik?" Gitu ya. Oke? Dapat? Oke, 10 menit ya, 15.30 kita join lagi. Yuk.